Agrioch clinic leabhar a gafe potte a mal na haun na gnéir a seachtaine le carú le daoine óga na leabhartha a hanóchló a chaimsiú. So tá muid géirí éisteach le Pháistí agus cóirla a chur orthú maidir leis na leabhar gaeilge atá ar fáil. Tá sé fíortháfachtach go mecha le héad da leanaí le gaeilge, mar go meach muid géirí iad a churnolalas faoi leabhar nua atá ann, fáilteachá nua atá teachtamach ó na ailteoirí gaeilge, agus díreach anas go meach siad an teacht ar leabhara, dheasa, hanamhacha, dóibh. Bhí fuidim le líana isteach agus na daoine óga ar dúis, agus thug an dochtúir leabhar idir le thóireachta dóibh le moltaí leabhartha iagsúla. Ó bhí clinic leabhar siúlann seo agus chuir siad teisteanna ar marall ar cén leabharí ó málaat agus cén leabharí ó bhulann tú amach agat agus cén leabharí atá áit. Is maith an léireachta mar bhíonn sé déanann sé chríosta agus bhíonn sé suamhnach. Bhí cheart a Pháistí a bheith ag léamh mar go mbíonn sé go mádómh. Fuair gachtainna óg cóbchomá de fuair leabhar le chóireachta 2025 le Leabhair Pháistí Éireann agus olalas ann faoi leabhartha gaeilge. Róisín Cúla4, Nuacht Cúla4, Café Potta.